pripadamo i molimo se. Daj nam da budemo učesnici ljubavi Tvoje prema Bogu i bližnjem, kojim je duša Tvoja za života obilovala. Ozari nas istinom, prosvetli um i srce naše svetlošću božanstvene nauke. Čoveku i svetitelju, čije je ime neodjeljivo od imena našeg naroda. Dela su mu brojna i nemerljiva je njihova vrednost. Mada nam se čini da već o njemu znamo, ima mnogo toga što moramo nanovo da učimo. Tu bijaše riječ, i riječ bijaše u Boga, i Bog bijaše riječ, i ona bijaše u početku Boga. Sve je grozno postalo, i bez nje ništa nije postalo što je postalo. U njoj bijaše život, i život bijaše vidjelo duše. Bilo me je sramota, jer odjednom sam shvatio da sam mogla na Boga, a ne znam čime sam Boga. Potpuno sam odrasla. Zatražio me neumnost koju nisam mislila. Šta sam ja? Nakon slučaja ili povodno slobodu. Večni proročnik, zdravljeni kaziraju, kamo izmišljavaju. Sakupljamo kao kapu iz morskog veza i lovu malog tima. Kao mali izbog gorski sažem. A mogućno nije, sami znamo. Sve more puno biti. I po prostranstvu lađe vode, a izvor vode porediti. Tama je nastala, iz trepa, i sva su sunca zašla. Tada je Bog, po blagom unju, poslao utjehu koje dolazi od misli. Najviše od svih darova, nebeskih krajeva koje dostojni slave nebeske svetlosti koju nam dolikuju Gospoda molitvi. Ne one svetlosti što na istoku ishodi i na zapadu zahodi, što s vremenom okončava i što se na jelaskom noći odeljuje, koju i životinje sa nama gledaju. Da molimo se svetlosti i premudrosti koju početak ne počinje i kraj ne iščezava. Sve teže se odlučujem na upotrebu govora. Velika je to smelost i opaka je nevolja. Beskrajna je slava i čudovišan jad. Studiti se kazivati. Treba dopustiti mislima da se smiri i staloše, da mu svega ostalo tek nekoliko reči. Oljuštenih i čistih, lišenih nepotrebno. Sjaj, dragocenost vatre, nemir lišća i oblaka, čvrstini drž planine, strajnost jezerskih voda, dak vetra u dolinama, mirisi sunca u semenju. Sve su to dostojanstva pred kojima sam postižan i pogrešno slušan. A kamoli da treba da ih odvojim. Ovo je na ivici čistog plamena. Kažu se pali, zgrčan od tvog pogleda što pamti zaboravljeno. Izlaziš iz zida naoružan i ozbiljan, kao što si izašao iz noći kada je bila dovršena, prezrevši prividni zvezdani raspored. Kad si bio usijan do opasne lepote, što vreme odgođuje. Srdici anđele na ivici čistog plamena. Čuo sam mudrost. Učinilo mi se da imam u ustima svetlost, odluči da je sačuvam u sebi. Da te reči nikad ne upotrebim uzalud. Tek tada sam shvatio da svaka reč na svetu sadrži u sebi govor, a bila i najobičnija. Reč ptica i reč hleba, i sreća, i ljubav, i istina. Nedavno povismo kako se čini oko naše kratka vida. Bogu je svršetak misli koje nam se gubi u očajan besan. Ne nosi nas vjetar kao lišće. I ova gorka sreća da se leti nije smisao i svrha sami sebi. Mi nismo atomi prašine koja se u oblacima bez cilja diže ljeti nad grmovima, nego sićušni dijelovi beskonačnog mozaika kome ne mogu ni naslutiti smisao, oblik i veličinu, ali u kome sam našao svoje mjesto i stojim pobožno kao hrana. Mraku postavlja čovjek među, sve istražuje čovjek do kraja, i kamenje u tami i u sjenu snu. Na kremen diže ruku svoju i prevraća gore istina. Iz stene izvodi potoke i svašta je dragocjeno vidi u oku. Ustavlja rijeke da ne teku i što je skriveno iznosi na vidjelo. Ali mudrost gde se nalazi i gdje je mjesto roda? Ne može se dati čisti plaću na ruku, da se strebno i veliku promjenu za njih. Eto zašto nam je potrebno da znamo svetle reči. Da ih u sebi nosimo prostodušne i smirene, kao čestitu opremu protiv lukavstva i zablude. A koliko je potrebno takvih istinskih reči da se ispuni život? 10, možda čak 12,
ko shvati tih 12 reči, uspeće da odabere na kraju onu najsvetliju i odbacit će sve ostalo. Jer u poslednjoj reči sadrži se sav govor. A zašto nam je potrebno da znamo najčistiju reč? Da je u sebi ljuštimo kao svoj način ćutanja. To je jedini ključ kojim se može otvoriti najtvrđa stvar na svetu. Opasno je govoriti, a ne slušati. A ljudi rado govore, malo slušaju i slabo razumeju.